Сывӕллӕтты театр «Саби» бындуронӕй рацараздзысты. 80 азӕй фылдӕр капиталонӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Фӕлӕ ныр национ проект «Культурӕ-йы» руаджы федералон бюджетӕй театрӕн рахай кодтой 32 милуаны. Бӕстыхай хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай, театр мидӕгӕй дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн. Сног кӕндзысты электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕмӕ пъадвал. Цалцӕггӕнинаг куыстыты рӕстӕг театр архайдзӕн аивӕдты галуан «Металлург-ы». Саби у нӕ республикӕйы зӕронддӕр театртӕй иу. Ис ын хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг истори. Йӕ культурон ӕмӕ архитектурон ахадындзинад дӕр стыр у. Фыццаг хатт театр аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта дыууын фӕндзӕм июны 1940 азы. Уӕд дзы архайдтой Уырыссаг драмон театры артисттӕ ӕмӕ хихъӕппӕрисадон къордтӕ. Ныридӕгӕн театр вӕййы гастрольты Уӕрӕсе ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр бынӕтты дӕр. Сабийӕ артисттӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд хӕрзаудӕн акцитӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ национ проект «Культурӕ» арӕзт у ӕртӕ дӕлхайӕ. Уыдон аивад, сфӕлдыстад ӕмӕ цифровая культурӕ кӕй хонынц, уый. Ӕдӕппӕтӕй ацы программӕйӕн Уӕрӕсейы бюджетӕй 2010 2024 азмӕ рахай кодтой 113 миллиард сомӕй фылдӕр.